Thaum lub neej zoo ces kuv tag nqi yog ib txoj dab neeg uas hais tau tu tu lub siab kawg nkaus li thiab, uas yog muab los ntawm ib tug niam tsev. Koj kuj hais tias, yav puag thaum ntej thaum ntxov ub, kuv thiab kuv tus txiv wb ua nkauj ua nraug zoo zoo, ces wb thiaj li txiav txim siab sib sau los mus ua lub neej. Thaum kuv los mus yuav tau kuv tus txiv lawm, ces kuv tus txiv lawv yog ib ce Hmoob uas txom txom nyem kawg nkaus. Mov twb tsis muaj noj, noj mov kws thiab mov qos nkaus xwb. Ces thaum kuv los mus ua nkauj nyab tshiab peb tag kis, ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj mus yuav tau ib nyuag qho txhuv los rau peb noj thaum peb tag kis. Tom qab ntawd ces peb kuj yog noj mov pob kws thiab mov qos ua ntu zus los mus. Txom nyem thiab tsis txom nyem los lub sij hawm thaum ntawd, ces yus twb tsis xav txog hais tias yuav nqhis nqaij los mus ntxuag mov, tseem nqhis tais mov qhuav ntse dej tshaj li nqhis ib qho nqaij lawm thiab. Vim rau qhov tsis muaj mov noj ces nqhis nqhis mov nplej tas zog, twb tsis hais hais tias yuav nqhis txog nqaij tej. Ua lub neej txom nyem tas npaum li no los kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav ua siab phem rau kuv tus txiv es kuv yuav khiav tso nws tseg. Vim rau qhov lub sij hawm thaum uas kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, ces yuav kom peb muaj muaj peb yeej tsis muaj, tab sis yuav kom peb txom txom nyem mov noj tag npaum no peb yeej kuj tsis txom nyem thiab. Es thaum yus los mus ua nyab es yus thiaj li paub hais tias txoj kev txom nyem, txom nyem npaum li cas. Yus xav kiag txog yus niam thiab yus txiv lub vaj lub tsev, xav kiag txog tej mov tej zaub uas yav tag los yus ib txwm noj, ib txwm nrhiav nyob nrog yus niam thiab yus txiv mas yus lub kua muag yeej teev yees xwb. Tab sis qhov ntawd ces tsuas yog txoj kev hmov kev tshua txog yus niam thiab yus txiv. Yus yeej tsis tau muaj lub siab xav hais tias yus yuav khiav ncaim ntawm nws mus, es txawm txom nyem luaj twg los yeej xav hais tias yus yuav nyob ntawm nws ib sab thiab mam li rau rau siab sib pab khwv. Thaum uas kuv thiab kuv tus txiv wb nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob los mus tau ob lub xyoo ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj hais tias cov kwv yau los tseem tshuav coob coob ob peb leeg thiab, ces kom wb tawm tsev, wb mus ua wb tsev, wb ho mus khwv rau wb noj thiab, vim rau qhov coob coob leej lawm. Ces kuv tus txiv wb thiaj li txiav txim siab tawm tsev. Thaum wb tawm tsev mas txom nyem tiag tiag, ib raj diav lov xwb los yeej tsis muaj tiag tiag. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tej lauj kaub tais diav, thaum uas kuv los mus yuav kuv tus txiv lawv phij cuam rau kuv ces los txog ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj tsis muaj lauj kaub tais diav ua noj npaum li cas. Coob coob leej ces ib sij thau ib qho coj los mus siv, thau ib lub lauj kaub, thau ob peb lub tais, ob peb rab diav, muab coj los mus siv siv ces cov piam los yeej piam tag, cov pawv los yeej pawv tag, ho tshuav lub puav nyob los yog cov qub qub thiab twb muab siv siv lawm xwb. Es yog hais tias yus ho muab nqa hlo mus lawm los ntshe yuav tsis zoo thiab. Ces thaum kuv tus txiv wb tawm tsev ces niam pog lawv muab tau ib lub lauj kaub me me aiv thiab ob peb lub tais, ob peb rab diav rau wb. Thaum wb los mus nyob wb ces muaj ib lub lauj kaub xwb ces wb ua tau mov tag, wb muab cov mov theej cia rau lub tais, es wb mam li rov qab rau dua dej, mam li rov qab hau zaub. Ces wb txom txom nyem tag kev, wb yeej muab ib lub lauj kaub sib hloov los ua mov ua zaub rau wb noj los mus tau ib ntus tom qab no. Txom txom nyem dhau heev li lawm ces kuv thiaj li tso xov rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, no vauv wb txom txom nyem es wb tsis muaj lauj kaub tais diav ua mov noj li es wb ho tsis muaj nyiaj lawm thiab. Yog hais tias kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd tshuav nyiaj ces kom kuv niam tais ho yuav ob peb lub lauj kaub ob peb rab diav tuaj mus rau wb es wb tsis muaj lauj kaub ua mov noj. Ces kuv niam txawm yuav tau ib co lauj kaub tais diav muab xa tuaj mus rau wb. Lub sij hawm thaum ntawd mas txom nyem tiag tiag, yeej tsis pom qab tig cev. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, ua li cas es ua lub neej nyob yuav mus txom nyem tag npaum li no? Ntshai rwg ib tsam es ib tug muaj mob los yog me tub me nyuam muaj mob es xyov yuav muaj nyiaj qhov twg mus kho. Me nyuam ib nyuag kub taub hau xwb mas lub siab niam yau rwg. Kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias, kav liam los mas, kawg yeej ua tsis tau li cas lawm ces txom txom nyem los lam nyob li no, lam ntxeev li no, ntu puas xyoo puas seb ho yuav zoo li cas. Wb nyob los mus tau ib ntus tom qab ces muaj ib co kwv tij lawv hais tias lawv yuav pais ua lag luam. Ces kuv tus txiv thiaj li hais tias txom txom nyem ces kom kuv nyob zov me nyuam es cia kuv tus txiv caum lawv mus ua lag ua luam ib ntus seb puas yuav tau nyiag los mus ntxiv rau hauv lub neej. Tab sis lub sij hawm thaum no kuv tus txiv wb yeej tsis muaj txog ib kis nyiaj li. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, wb twb tsis muaj nyiaj li es koj yuav mus ua lag ua luam tau li cas na? Kuv tus txiv hais tias, cia kuv mam li mus qiv pem niam thiab txiv lawv seb lawv ho puas muaj. Thaum kuv tus txiv mus txog pem niam pog thiab txiv yawg lawv los, lawv kuj hais tias lawv tsis muaj. Ces kuv tus txiv ho mus qiv rau puag tom ib co kwv tij lawv. Ces txog tus tod los tus tod hais tias tsis muaj, txog tus pem los tus pem hais tias tseem tshuav chaw siv es ntshe yuav qiv tsis tau. Qhov tseem ceeb tshaj ces twb yog yus txom txom nyem lawv tsis xav muab nyiaj qiv ua nuj ua nqi rau yus, ntshai ib tsam tom qab yus ho them tsis tau, ces ho yuav ua ib txoj kev nyuaj. Qhov tseeb tiag lawm ces lawv yeej tshuav nyiaj tab sis lawv tsis xav qiv rau yus, vim rau qhov lub sij hawm thaum ntawd yus txom nyem dhau heev li lawm. Kuv tus txiv mus qiv qiv nyiaj tau ob peb hnub yeej tsis muaj leej twg kam txais ib qho nyiaj rau kuv tus txiv li. Kuv tus txiv rov qab los txog ces kuv tus txiv quaj quaj rau kuv hais tias, koj niam, ua li cas ua lub neej es yuav txom nyem ua luaj? Es kuv mus qiv nyiaj thoob plaws cov kwv tij ntawm no qiv ob peb lab xwb, yeej tsis muaj ib tug neeg kam qiv nyiaj rau kuv li. Puas yog hais tias wb txom nyem dhau heev li lawm es lawv thiaj li ntshai qiv nyiaj rau wb ua luaj li no? Ua lub neej nyob txom nyem tag npaum li no es puas yuav tsim nyog ua neeg lawm os koj niam? Thaum kuv tus txiv quaj quaj ces kuv pom kuv tus txiv lub kua muag poob vim yog txoj kev txom nyem, kuj ua rau kuv hlub hlub kuv tus txiv kawg nkaus. Lub sij hawm thaum uas kuv los mus yuav kuv tus txiv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj phij cuam tau ob tug nyuj rau kuv. Ib tug yog tus maum ho ib tug kuj yog ib tug me nyuam ntsuag heev twb loj tsawv tsawv lawm. Lub sij hawm thaum no, tus me nyuam ntsuag heev nyuj ntawd tej zaum ntshe twb yuav muaj li plaub tsib xyoo, uas twb yog ib tug heev nyuj loj loj kawg nkaus li lawm thiab. Ces kuv thiaj hais kuv tus txiv hais tias, kav liam mas koj txiv, cov kwv cov tij lawv tsis kam qiv nyiaj los koj tsis txhob txhawj, cia koj mus muab wb tus me nyuam ntsuag nyuj uas niam thiab txiv lawv muab rau wb ntawd cab coj los mus muag seb ho tau npaum li cas nyiaj, ho tsis txaus rau koj los cia rau wb mam li rov qab nrhiav dua seb ho puas laib ntxiv li cas. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, ob tug tsiaj ntawd niam thiab txiv lawv muab rau wb yeej hnub xwb, twb tsis tau muaj coob es wb txawm sim muag muag, ntshe tsam niam thiab txiv lawv paub lawv ho yuav xav li cas rau wb os. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, txhob txhawj mas, niam thiab txiv lawv muab rau wb es lawv twb ntshai ib tsam wb txom nyem. Thaum ti tes ti taw wb muag los twb tsis yog wb yuav muab muag coj los noj kom tag dawb, es twb muab muag rau koj coj mus ua lag ua luam ces nyaj koj yuav mus coj mus ua tau lag tau luam es thaum tau nyiaj los lawm wb mam li rov qab yuav los ntxiv los yeej tau kawg. Kuv tus txiv wb sib tham li no ces kuv tus txiv thiaj li mus cab kuv niam thiab kuv txiv lawv tus me nyuam ntsuag nyuj uas lawv muab phij cuam rau kuv ntawd coj los mus muag. Lub sij hawm thaum ntawd ces ib tug heev nyuj loj no nyuam qhuav ris nqi li ib ob lab ntej ntawd xwb. Thaum coj tau tus heev nyuj coj los mus muag, lawv tuaj yuav ces lawv muab yog 2 lab. Ces wb kuj txiav txim siab hais tias li ntawd los kav liam muab muag mus. Wb thiaj li muab kuv niam thiab kuv txiv lawv tus me nyuam nyuj ntawd muag. Thaum muab muag tau 2 lab los ces kuv tus txiv hais tias ntshe yuav tsis tshua txaus thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias yog li ntawd ces cia wb mus lawm puag tom kuv niam tais thiab yawm txiv lawv seb nkawd ho puas muaj. Yog nkawd tsis muaj los mam li mus qiv dab laug lawv seb lawv puas muaj, kom ho ntxiv li ib ob lab ntej rau kuv tus txiv mus ua luam. Ces thaum no kuv thiab kuv tus txiv wb thiaj li mus rau puag tom kuv niam tais thiab yawm txiv lawv. Kuj yog mus qiv tau ib nyuag qho los mus ntxiv rau wb qhov. Ces wb mam li muab qhov nyiaj no coj los chim peev ua wb lub neej. Thaum kuv tus txiv caum cov kwv tij lawv mus ua tau ob peb ntsug luam, ces kuj yog tau ua raws li lub siab xav thiab kuj tau nyiaj me ntsis me ntsis los. Tom qab ntawd wb thiaj li rov qab mus ntxiv nuj nqis rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tag. Kuv tus txiv mus ua lag ua luam ces kuv yuav tau nyob hauv tsev tu me tub me nyuam thiab ua teb tu tsiaj tu txhu. Vim rau qhov wb tau nyiaj me ntsis ces wb kuj yuav ib ob tug maum nyuj los mus ntxiv rau kuv niam lawv tu ua lawv phij cuam. Ces wb cov nyuj kuj yog vam vam ib nyuag pab coob tsawv lawm thiab. Thaum no kuv nyob hauv tsev los kuv yeej tsis tau so, kuv yeej khwv khwv kawg nkaus, vim rau qhov me tub me nyuam los yeej tseem me me. Tab sis kuv yeej xav ntsoov rau hauv lub siab hais tias, cia kuv khwv thiab kuv tus txiv ho khwv thiab, es kuv khwv kom muaj tsiaj muaj txhu, kom tau mov noj, es kuv tus txiv ho mus ua lag ua luam kom tau nyiaj txiag coj los mus cia. Tom ntej no lub neej thiaj li yuav tsis txom nyem. Lub siab es niam xav luaj ntuj los xu luaj nyuj, xav luaj teb los niam xu luaj zeb tiag tiag. Kuv thiab kuv tus txiv wb nim los mus ua lub neej tau 15 lub xyoo nkaus. Lub sij hawm thaum no kuv tus txiv wb kuj los mus ua tau vaj tau tsev zoo, wb kuj yuav tau tsheb nrog luag, yeej noj tsis nco qab ntshai, hnav tsis nco qab txhawj. Yeej tsis xav txog hais tias kuv tus txiv yuav ua lub siab phem hloov siab ntawm kuv. Thaum ntej kuv tus txiv mus ua luam mas, nws los txog nws cov nyiaj tau npaum li cas ces nws yeej muab tag nrho rau kuv coj mus khaws cia. Es yog nws yuav rov qab mus nws yuav ua npaum li cas, ces nws kom kuv muab npaum li cas ces kuv muab npaum li ntawd rov qab rau nws xwb. Nws mus ua lag ua luam los wb niam sib hu xov tooj nraim hais tias, koj mus txog qhov twg, koj nyob qhov twg, koj mus ua li cas rau li cas. Tab sis txij ntua li thaum uas kuv tus txiv hloov siab ces kuv tus txiv tseem coj txawv zuj zus rau kuv, thiab nws tseem tsis tshua nqa nyiaj coj los mus rau kuv khaws cia. Vim rau qhov kuv tus txiv mus ua lag ua luam thiab kuv kuj nyob hauv tsev tu tsiaj tu txhu, ces ib xyoos no wb yeej muaj txog li ob peb tug heev nyuj muag. Ces thaum wb yeej khaws tau tau nyiaj thiab me nyuam los yeej tseem me aiv tsis tau muaj chaw siv dab tsi ntau, ces wb yeej muaj ib nyuag qho nyiaj coj mus faj thaj nab qha. Ho tshuav li cov ces yeej yog muab sib pauv ua lag ua luam, yuav khoom noj khoom siv los mus rau lub vaj lub tsev. Ces tom qab no kuv tus txiv mus ua luam kawg nkaus, thiab yav tas los mas kuv tus txiv mus ces mus thaj tsam li ib vas thiv los yog kaum tawm hnub tej ntawd xwb ces kuv tus txiv rov qab los tsev ib zaug. Ho txij li thaum uas kuv tus txiv hloov siab ces kuv tus txiv mus ntoj ib hlis ib hlis kuv tus txiv yeej tsis los tsev li lawm. Kuv hu xov tooj rau kuv tus txiv hais tias yog li cas kuv tus txiv thiaj li tsis los tsev, es yog lag luam mus zoo li cas lawm. Ces kuv tus txiv hais tias yog kuv tus txiv cov khoom es muag tsis poob, tej thaum los kuj hais tias tsheb tuag tom tej taug kev, es tsis muaj chaw kho tsheb, yuav mus tom ntej los mus tsis tau, mus tom qab los mus tsis tau. Ces thiaj li khuam ntev ntev rau ntawm tej ya kev ya ncua. Thaum no los kuv yeej tsis xav dab tsi ntau thiab, kuv yeej xav hais tias tej zaum yeej yog ib yam li nws hais tiag. Nws hais tias tsheb tuag ntawm tej taug kev mas kuv nim txhawj txhawj nws tag kev, hais tias xyov nws yuav noj li cas nyob li cas, es tsheb tuag ib tsam ces cov phooj ywg ho mus dhau tag es tshuav nws, es tsam ho tsis muaj tus pab nws kho tsheb, nws ib leeg nws ho yuav tsis tau luag. Mas kuv niam txhawj txhawj hlob txhawj yau. Tab sis qhov tseeb tiag ces yog kuv tus txiv mus tham tau ib tug poj nrauj. Thaum kuv tus txiv mus tham tau ib tug poj nrauj ces nws tiv tiv tus poj nrauj no tas zog. Ces kuv tus txiv ua lag ua luam tau nyiaj npaum li cas los nws yeej muab faib hlo faib hlo rau tus poj nrauj ntawm no. Thiab kuv tus txiv tseem mus xauj tau ib lub tsev rau tus poj nrauj ntawm no nyob. Tus poj nrauj no nws tuaj mus nyob rau ib qho tuab nroog tsawv, thiab hais tias nws tuaj mus kawm xaws tshuab. Ces kuv tus txiv mas them khem nws tag nrho txhua yam, thiab kuv tus txiv tseem xauj hoob rau nws nyob, them nws tej nqi xaws tshuab tib si, kuv yeej tsis paub txog. Tom qab no ces kuv tus txiv coj txawv txawv thiab nws rov qab los txog tsev, ua li cas nws hais lus phem phem rau peb cov niam tub tas zog. Tej nyuag qho tsis hlob tsis yau mas kuv tus txiv nthe nthe peb tsis zoo li yav tag los li lawm. Ho kuv tus txiv cov nyiaj ces pheej tsis tau zuj zus, tsis tau zuj zus, tab los rho mus lawm, rho mus lawm yeej tsis tau rov qab los li. Ces kuv nug hais tias ua li cas ntu no es koj ua lag ua luam li cas, es cas zoo nkaus koj tsuas pom rho nyiaj rho nyiaj mus xwb, es ho tsis pom nqa nyiaj rov qab los li lawm. Ces kuv tus txiv hais tias lag luam khiav tsis zoo, es thiaj li tsis tau nyiaj. Thiab kuv pheej muab nyiaj cia xwb es thov nyiaj npaum li cas ces kuv muab npaum li ntawd xwb, nyiaj twb tsis txaus kuv tus txiv yuav khoom. Ces kuv tus txiv tab hais lus txawv txawv rau kuv ces muaj ib zaug lawv kuj rov qab tuaj hais tias Suav muaj ib co khoom es yuav kom lawv rov qab mus thauj dua no. Ces kuv tus txiv lawv thiaj li rov qab mus thauj. Thib no ces kuv tus txiv lawv mus thauj khoom ces cov kwv tij los tag ho tsis pom kuv tus txiv los li. Kuv hu xov tooj los kuv tus txiv yeej tsis teb. Kuv sau ntawv los kuv tus txiv yeej tsis teb. Twb tau ob peb hnub ces kuv mam li hu laib rau kuv tus txiv. Ua li cas thaum los teb lub xov tooj es ho tsis yog kuv tus txiv lub suab, es yog ib tug poj niam lub suab los mus teb lub xov tooj ces thaum ntej kuv kuj tsis xav li cas thiab, tab sis kuv nug nws hais tias, koj yog leej twg es koj ho teb kuv tus txiv lub xov tooj os? Ces niag hluas nkauj ntawd twb tsis paub hais tias kuv yog nws tus poj niam thiab, nws tseem ua ws as rau kuv hais tias, au, es koj yog leej twg es koj ho hais tias koj yog nws tus poj niam os? Puas yog koj hu xov tooj yuam kev? Ces kuv tseem rov qab muab lub niag xov tooj tig kiag rov qab coj los saib seb puas yog kuv hu yuam kev los cas yeej tsis yog kuv hu yuam kev, yeej yog kuv tus txiv lub npe tiag tiag. Ces kuv hais rau nws hais tias lub xov tooj ntawm no yog kuv tus txiv lub es koj ho yog leej twg os? Ces nws mam li qhia rau kuv hais tias nws yog kuv tus txiv tus hluas nkauj, es nws yeej tsis paub hais tias kuv tus txiv muaj poj niam. Ces nws mam li qhia thiab kuv mam li nug nws ces kuv tus txiv thiab nws nkawd twb sib tham los mus tau ntev loo lawm. Ces kuv tus txiv yeej hais qhov yuav yuav nws, es twb xauj tsev rau nws nyob ua ib puas yam tsav rau nws, thiab yeej muab nyiaj rau nws khaws cia. Thiab tsis tas li ntawd los kuv tus txiv tseem hais tias kuv tus txiv wb twb sib nrauj, es wb twb tsis sib yuav lawm no. Thaum kuv hnov tus hluas nkauj hais li no rau kuv mas ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus, kuv xav hais tias tas tseeb, sim neej no es yus nim pab khwv lub neej, pab ntxeem lub neej tag npaum li no, es lub neej nyuam qhuav pib zoo xwb, es ua cas nws tseem sim yuav ua siab phem tag npaum no rau kuv. Kuv mob mob siab tas zog. Ces kuv thiaj li hais rau niag hluas nkauj hais tias, yog li ntawd es kuv tus txiv mus rau qhov twg lawm? Ces niag hluas nkauj hais tias nws tawm mus yuav zaub sab nraud lawm es nws tseem tsis tau los tsev. Thaum kuv hnov li no mas ua rau kuv mob mob siab thiab kuv haj yam chim tuaj. Kuv thiaj li hais rau nws niag hluas nkauj hais tias, yog li ntawd ces kuv tus txiv los txog tsev thaum twg ces kom nws kav tsij hu xov tooj rau kuv sai li sai tau. Thaum kuv muab lub xov tooj tua kiag mas kuv hnov kuv lub hauv siab tshee laim dais, kuv ib ce ces tsaug tag yeej tsis muaj ib lub zog. Yuav quaj los tsis zoo quaj, yuav qw los tsis zoo qw. Chim chim kuv siab tag ib sim neej, tau ob peb hnub no kuv yeej hu tsis laib rau nws. Es kuv niam txhawj hlob txhawj yau hais tias ib tsam nws tsheb tuag los yog nws ua li cas lawm es lawv los tag thiaj li tsis pom nws los. Qhov tseeb tiag es yog nws mus tham hluas nkauj lawm xwb. Thawj thawj zaug uas kuv tus txiv mus tham hluas nkauj es kuv paub, ces yog zaum no ua rau kuv mas chim tag ib sim neej, kuv yeej tsis paub ua li cas. Tib pliag zoj xwb ces kuv tus txiv hu loo rov qab los rau kuv. Thaum kuv ntsia dheev yog kiag kuv tus txiv lub npe, ces kuv lub hauv siab twb tshee laim dais. Lub sij hawm thaum no mas kuv yeej kub kawg nkaus li lawm. Kuv teb kiag lub xov tooj ces kuv twb cem kuv tus txiv lawm hais tias, Me koj txiv, ua cas tej kwv tej tij los tsev tag es tsis pom koj los tsev? Es kuv nim xav hais tias yog tsam koj lub tsheb puas los yog ua li cas tsis pom koj los, es kuv nim txhawj txhawj koj ua hlob ua yau. Es qhov tseeb tiag yog koj tseem mus tham hluas nkauj, es koj thiaj li tsis xav los tsev lawm xwb puas yog? Ua cas koj lub siab es yuav mus phem thiab txia ntshav tag npaum li koj rau kuv, es kuv nyob tom tsev no kuv tuag lawm los ua li cas? Ces kuv tus txiv teb lus tsis qab tsis tsuag rau kuv hais tias, Nim yuav muaj dab tsi na, tej niag hluas nkauj no lam tham ib nyuag vuag taug kev xwb os. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, Koj tsis txhob dag dag kuv, koj tus hluas nkauj twb qhia tag ib puas yam tsav rau kuv, thiab tsis tas li ntawd los ntu no koj yeej tsis muaj nyiaj nqa los rau kuv cia kiag li lawm. Es yog koj muab rau koj tus hluas nkauj khaws cia tag lawm ne, koj thiaj li tsis muaj nyiaj. Koj nim hais tias nim yog tsis tau ua lag ua luam es thiaj li tsis muaj nyiaj. Kuv chim chim siab ces kuv thiaj li kom kuv tus txiv kav tsij maj nrawm nroos rov qab los mus tsev. Yog hais tias nws tseem tsis los tsev thiab ces teeb meem yeej sawv xwb xwb li no. Ces kuv tus txiv ua tsis tau tes ces kuv tus txiv kuj los tsev. Thaum kuv tus txiv los txog tsev ces kuv xav tsawg zaj los kuv chim chim siab kawg, vim rau qhov tau ib ntus no kuv tus txiv yeej tsis nqa nyiaj los tsev li lawm thiab. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais rau niam pog thiab txiv yawg lawv kom lawv ho hais kuv tus txiv seb nws ho puas hloov. Thaum kuv mus qhia rau niam pog thiab txiv yawg lawv ces lawv kuj coj wb mus hais ces lawv kuj muab nws cem cem kawg nkaus hais tias lub neej txom txom nyem, nyuam qhuav ntxeem ntxeem, lub neej nyuam qhuav ib nyuag zoo zog xwb, kom tsis txhob ua dog ua dig. Ces nws kuj lam lam lees lees hais tias nws mam li tsis ua ntxiv lawm. Thaum niam pog thiab txiv yawg lawv hais hais wb tas li no ces los txog tsev kuv kuj xav hais tias tej zaum nws kuj yuav hloov siab thiab. Los txog tsev ces kuv mam li maj mam nug nws ib yam zuj zus. Nws kuj qhia hais tias tej nyiaj tej txiag ntawd ces yeej muab noj muab siv tag thiab nws yeej mus tham tus hluas nkauj ntawd tau ib ntus no, thiab niag hluas nkauj ntawd los yog niag hluas nkauj poj nrauj es thov thov nyiaj kawg nkaus li thiab ces tsuas pom thov nyiaj xwb thiab ces lam ua lawv tus hluas nraug es tsis nyo xiam piaj ces ib sij muab nyiaj rau nws ces tej nyiaj ntawd yeej muab siv tag li lawm. Los kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kav liam, txawm muab siv tag lawm los no kuv thov kom yav tom ntej no nws tsis txhob ua li qub lawm, no tej ntawd ces tag lawm los cia nws tag nws mus. Kuv hais li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv kuj lam lam lees lees hais tias kuv tus txiv yeej yuav tsis pub kom muaj ntxiv thiab kuv tus txiv yeej yuav tsis mus tham nws ntxiv. Ces kuv tus txiv yeej muab nws nplov, muab nws tej npawb xov tooj, muab nws tej fev hauv xov tooj lwm pov tseg tag nrho rau kuv ntsia ntsoov, ua rau kuv yeej ntseeg siab kawg nkaus hais tias tej zaum nws kuj yuav txiav txim siab ua neeg zoo thiab. Tab sis me koj txiv, kuv xav tsis txog hais tias koj lub siab yuav dub thiab yuav phem tob tas npaum li no. Koj lam muab lwv muab nplov tsuag tsuag rau kuv saib ntawd xwb, dhau plaws ntawd ces koj twb nyiag ntshis rov qab mus tham koj tus hluas nkauj dua. Muaj ntau ntau zaus tom qab no uas kuv tus txiv yeej rov qab mus tham kuv tus txiv tus poj nrauj ntawd ua ntu zus los mus, ces kuv yeej mus ntes tau ntau zaug, yeej coj los hais rau kwv tij ntau zaug ntxiv, tab sis kuv tus txiv yeej tsis hloov kiag li. Txog ntua rau thaum muaj ib zaug kuv rov qab ntes tau kuv tus txiv dua, ces kuv coj kuv tus txiv rov qab coj los mus hais rau hauv kwv tij, ces kuv tus txiv cem kuv kiag hais tias, niag poj niam ruam, koj es twb tsis muaj ib lub hlwb yuav xav nrog luag tej ua lag ua luam es koj twb tsis txawj khwv nyiaj, koj tsuas yog nyob tos kuv lub hlwb ntawm no, koj tsuas yog nyob hauv tsev es tos kuv khwv tau es koj noj xwb na. Koj puas paub hais tias kuv rhuav koj npaum li cas? Lub neej no txom txom nyem los yeej yog kuv khwv li kuv khwv xwb, es koj twb tsis paub mus khwv ib qho qhov twg li na, tsuas yog koj ua tau tib nyuag qho mov los noj xwb na. Yog hais tias koj tsis txhob ruam ruam es koj txawj nrog kuv khwv thiab ces wb lub neej yeej zoo tshaj no lawm na. Yog zoo li luag tej lwm tus poj niam thiab kuv tej hluas nkauj tom tej, ntse tshaj koj, txawj ua lag ua luam tshaj koj, es ua li cas kuv thiaj li yuav tsis mus tham hluas nkauj na? Twb yog kuv hlub kuv tej me tub me nyuam dhau heev lawm es kuv thiaj li cia koj nyob kuv lub tsev los mus tav ntuj li no xwb os. Hnub no ces seb koj nyiam mus nyob qhov twg, thiab yog koj nyiam dab tsi ces koj yeej meem nqa nrog koj pais, es txij hnub no ces kuv tsis yuav koj lawm nawb. Thaum kuv tus txiv hais li no rau kuv ces kuj ua rau kuv tau chim siab heev li. Kuv quaj kiag kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, me koj txiv, koj tsis nco qab wb lub neej 30 hnub nram ntej, es wb txom txom nyem muaj tib lub lauj kaub ua mov ua zaub, wb yeej tsis muaj txog ib kis nyiaj. Es kuv mam li muab kuv niam thiab kuv txiv lawv tej noob tsiag coj mus pauv ua nyiaj rau wb mus ua lag ua luam. Es kuv mam li mus txais kuv niam kuv txiv lawv tej nyiaj rau wb ua lag ua luam xwb, es wb thiaj li tau nyiaj chiv peev los mus ua wb lub neej. Es koj mus ua lag ua luam los kuv twb nyob hauv tsev tu me tub me nyuam ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu. Es koj yeej tsis pom yam kuv ua tau li los? Ua li cas koj yuav mus hais lus chob kuv lub siab tas npaum li koj? Yog hnub wb txom txom nyem ntawd tsis muaj kuv, ces hnub no koj yeej tseem txom nyem li qub los kuj tsis paub na. Ua li cas koj yuav tsis pom kuv tus txiaj ntsig? Es cas koj yuav mus hais lus khib kuv siab tag npaum li ko? Kuv nim quaj quaj tu siab tag ib sim neej, los kuv tus txiv ua qhov muag dub nciab rau kuv hais tias, koj tej me nyiaj chiv peev, koj tej me noob tsiag ntawd, hnub no kuv them 10 lub rau koj los twb tau na. Tib nyuag qho nyiaj npaum li ntawd xwb es ua li cas yuav hais ua luaj? Qhov niag nyiaj npaum li ntawd yog tsis muaj kuv tus ntawm no lub hlwb, ces ntshe yeej muab noj tas dawb yeej tsis tau ib yam dab tsi li na. Tej tau no los yog kuv lub hlwb, kuv lub dag lub zog nkaus xwb na. Tus txiv cem kuv ntais txiaj hlo, yeej tsis nco txog kuv lub txiaj lub ntsig, yeej tsis nco txog hais tias muaj kuv txhawb kuv tus txiv lub zog, txhawb dej siab rau nws es nws thiaj li ua tau yam ntawd, muab kuv tuav nws lub neej cia. Tu tu kuv siab tas zog, los kuv xav hais tias tshuav me tub me nyuam thiab, ces lam nyob dai me tub me nyuam es seb yuav zoo li cas. Kuv tus txiv cem cem ntiab ntiab kuv ces cov kwv tij lawv kuj cheem cheem hais tias ua li kuv tus txiv ua yeej tsis yog lawm, es kom kuv tus txiv ua ntsum muaj plhus heev thiab es kom ho thim xav thiab. Thaum cov kwv tij lawv cem cem kuv tus txiv ces lawv lam muab wb sib kho sib kho. Lawv lam muab wb kho tag los nyias yeej chim chim nyias siab, yeej tsis zoo nyias siab. Kuv tus txiv lub siab ces yeej nyob rau puag tom tus poj nrauj, ho kuv lub siab ces yeej tu siab twj ywm hais tias ua cas kuv nim nrog nws khwv los laus li no es kuv twb tsis muaj nuj nqis ib qho me me rau nws, es nws cem nws tej lus es nws twb tsis ntshai tsam kuv tu siab. Ces kuv chim chim siab kawg nkaus los tshuav kuv tej pab niag me nyuam coob coob ces kuv lam xuam chim es nrog kuv tej me nyuam nyob. Los kuv tus txiv lub siab dub tshaj plaws, kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias txawm kuv yuav nyob thiab kuv yuav mus los kuv tus txiv yeej yuav mus yuav niam yau. Es yog kuv nyob tau los kuv nyob, ho kuv nyob tsis tau los kom kuv yeej meem mus. Hais txog txoj kev hlub kev tshua ces kuv tus txiv yeej tsis hlub kuv lawm. Sim neej no yus tus txij nkawm hais tej lus no rau yus mas mob siab thiab tu siab tag ib sim neej. Los kuv xav hais tias cia kuv ua siab ntuj ntev es seb nws puas yuav hloov. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias me koj txiv, txhob hais tej lus ntawm koj, kuv yeej yuav tsis pub koj yuav niam yau. Es tshuav kuv tsheej pab me nyuam coob coob es kuv yeej yuav nrog koj nyob. Thaum koj txom txom nyem, kuv twb tsis khiav koj. Hnub no wb lub neej twb xwm teb xwm chaw lawm, kuv yeej yuav tsis khiav koj, kuv yeej yuav nrog koj nyob mus kom kawg. Kuv hais li no rau kuv tus txiv mas kuv tus txiv ua qhov muag dub nciab thiab kuv tus txiv cem cem kuv kawg nkaus. Kuv tus txiv yeej ntiab ntiab ntau zaug kom kuv kav tsij khiav es kom kuv tsis txhob nyob lawm. Tab sis niam tawm rooj plaws ntawm kuv niam thiab kuv txiv lub taw rooj los mus ua lub neej tas ntuj li no, es yeej xav ntsoov hais tias yuav ua neej mus ib txhis es yuav tsis rov qab mus ua nkauj feb nkauj fa rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tsiv hmoob. Es niam tswj lub siab qees lwj siab npaum li twg los yuav nyob tiv txoj kev lwj siab. Los ua cas kuv tus txiv lub siab dub dub tas zog ces kuv tus txiv yeej muaj peev xwm mus coj kiag niam yau los. Thaum kuv tus txiv mus coj kiag tau niam yau los txog mas mob kuv lub siab tas zog. Chim kuv lub siab dhau heev li lawm ces kuv muab qhov rooj kaw nkaus rau, kuv tsis pub nkawd nkag mus rau hauv tsev. Kuv tus txiv wb sib dawj sib dawj lub qhov rooj, kuv tus txiv hais tias kom kuv ua ntsug muaj plhus heev, lub tsev no yog kuv tus txiv lub xwb, es kom kuv kav tsij qhib qhov rooj, nws yuav coj niam yau mus rau hauv tsev. Ces thaum no chim chim kuv siab thiab, nws ua tiag tiag lawm ces kuv yeej yuav ua tiag tiag thiab ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, yog kuv tsis qhib qhov rooj ces koj tsis zoo nkag mus hauv lub tsev no. Yog kuv tsis tso cai neb tseem nkag mus hauv lub tsev no thiab ces neb ko taw yeej kawg tu xwb xwb li. Kuv tus txiv wb sib ceg sib ceg sib ceg ntawm lub qhov rooj. Kuv tus txiv los dawb tas zog, kuv yeej nias lub qhov rooj khov kho tsis pub nws thiab nws tus niam yau nkag tau mus rau hauv lub tsev. Ces ua rau tej neeg zej zog tej kwv tej tij yeej tuaj puv ntia ntawm peb lub tsev. Ces thaum cov kwv tij lawv tuaj hais hais thiab hais tias ua li cas nws yuav tsis tsim txiaj, nws tseem coj niam yau los thiab. Ces peb thiaj li sib hais sib hais, kuv yeej tsis pub nkawd los hauv lub tsev. Kuv hais tias hnub no nws tsis yuav kuv lawm ces, yog nws mus yuav niam yau lawm ces kom nkawd kav tsij sib yuav. Tab sis kuv yuav tsis pub nkawd nyob rau hauv kuv lub tsev, seb nkawd yuav mus nyiam nyob qhov twg ces kom nkawd kav tsij mus. Peb sib hais plaub tau ib hnub ib hmos ces no kuv tus txiv kuj yog swb cai rau kuv thiab. Ces cov kwv tij lawv thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ces yog kuv tus txiv yeej yuav yuav kom tau kuv tus txiv tus niam yau xwb ces kawg kuv tus txiv tawm es cia kuv nyob lub tsev. Ces thaum ntawd thiaj li muab kuv tus txiv tawm nrog niam yau. Ces kuv cov neej tsa lawv hais tias yog kuv tus txiv yuav niam yau lawm es yuav ua li cas? Cov neej tsa lawv yeej hais rau kuv hais tias yog nws tsis hlub kuv lawm ces kav liam muab nws nrauj kiag es no muab lub neej no, qhov twg yog yus li ces yus muab nqa mus kom tag, es cas tsis tau los laus npaum li twg es mam li mus ua dua ib lub neej, es nws twb yuav kiag ib tug lawm ces kom yus kav tsij yeej meem mus yuav kiag ib tug thiab. Tab sis kuv nim muab xav rau kuv tej me tub me nyuam es kuv hlub hlub tas zog. Yog kuv tsis nyob zov es kuv muab tso rau kuv tus txiv thiab niam yau nkawd los ntshe nkawd yuav tsis hlub. Ho yog kuv ho yuav muab coj nrog kuv es yog kuv mus tau ib tug tom ntej los xyov luag puas yuav hlub thiab. Es kuv nim xav txhij xav txhua tsis pom ib txoj hau kev qhov twg zoo. Kuv thiaj li hais rau kuv cov neej tsa thiab kuv niam kuv txiv hais tias kav liam, kuv twb los mus nyob tas ntuj li no, kuv twb laus tag rau nws sab tes. Ces kav liam es kuv twb los yug muaj tub muaj ntxhais, tej niag pab coob coob lawv twb loj loj, lawv tab tom ntshaw niam ntshaw txiv. Txawm nws yuav yuav niam yau lawm los kuv kuj tsis nrauj nws thiab es kuv lam yuav nws lub npe nyob rau ntawd. Tab sis kuv yuav tsis pub nkawd los mus nyob koom nrog kuv nyob ib lub tsev. Kuv lam yuav nws lub npe kom kuv tej me tub me nyuam muaj niam muaj txiv nrog luag. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj hais rau kuv hais tias yog kuv txiav txim siab tau li ntawd los nyob ntawm kuv. Lub neej tiam no mas thiaj txawj tu siab tag ib sim. Me koj txiv, thaum wb lub neej txom txom nyem, wb twb nti tsis tau, tig tsis tau cev, nyiaj tsis muaj txog ib kis, es mus qiv nyiaj txog qhov twg los nim tsis muaj tus kwv tus tij twg kam qiv nyiaj. Es kuv nim hlub hlub koj, kuv nim txhawb txhawb koj, lub neej twb zoo txog txij no los koj tseem tsis hlub kuv es koj tseem mus muaj dua tus tshiab. Lam los mus ua lub niag neej nyob dai koj, tu tu lub siab kawg nkaus. Yog puag thaum ub ntxov paub hais tias koj yuav tsis hlub kuv, es lub sij hawm thaum kuv los yuav koj es koj pluag tim ua pluag tsis muaj txog ib yam dab tsi, es cia kuv muab koj pov tseg puag thaum ntawd koj nyob nrog koj txoj kev pluag. Ces ntshe hnub no kuv twb tsis tau txais txoj niag kev lwj siab, lam los mus ua lub neej tu tu lub siab, lub siab lub ntsws lwj tag, lam nyob dai kuv tej me tub me nyuam es tsuav kuv txoj sia tsis tu, los nyob ua ib tug niag pog qhab qhuav. Kuv muaj ib txoj kev cia siab hais tias kuv lam nyob dai kuv tej me tub me nyuam es seb tom ntej no kuv tej tub tej ntxhais loj tuaj puas yuav tsim txiaj, es kuv puas yuav muaj lub chaw vam. Kuv lub neej ces tseem tu tu siab tas zog li os. Kuv txoj neej neeg es muab tham coj los mus xaus li no xwb. Dhau mus li ntawm no ces kuj yog ib txoj neej neeg uas tu tu lub siab kawg nkaus li hais los ntawm ib tug niam tsev. Es thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem koom thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no. Thov foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es txawm yuav tham tau li cas los thov sawv daws ho zam txim.